Je suis Pharaon, roi des rois, fils du soleil. Ma parole commande aux fleuves, aux pyramides, aux étoiles elles-mêmes. Et pourtant, me voici dans le fracas du désert, lancé à la poursuite d'un peuple d'esclaves. Entre deux murs d'eau, comme taillé par le doigt d'un Dieu que je ne reconnais pas. Comment en suis-je arrivé là? Je revois chaque pas, chaque choix, chaque défi lancé par cet homme, Moïse. Ceci est mon dernier acte. Et l'histoire de Moïse ne fait que commencer. Ce fardeau, je l'ai hérité, pas par choix, mais par droit de naissance. Le trône d'Égypte ne pèse pas sur une seule tête. Il porte les fautes et la gloire de toutes les générations passées. Mon père, lui-même fils de Pharaon, avait pris une décision très claire. Tout garçon qui naîtra chez les Hébreux, vous le jetterez dans le fleuve. Exode 1, 22. Une absurdité, dites-vous. Non, c'était une mesure de sécurité. Leur nombre grandissait chaque jour. Trop vite, trop nombreux, trop unis. Leurs cantiques et leurs traditions. Leur sabbat et leur Dieu. Et leur Dieu, il restait silencieux, inactif. Si bien que nous pensions, un Dieu muet est un Dieu mort. Et pourtant, ce Dieu-là a laissé vivre un enfant, un bébé que l'on aurait dû noyer, mais une main tremblante, une mère qui n'a pas pu se résoudre à l'abandonner, a glissé son petit corps dans une corbeille de roseaux. Elle l'a laissé dériver sur le Nil. Et le fleuve ne l'a pas englouti. Non, il l'a porté, bercé jusqu'à mes jardins. Et ma cousine, ma propre cousine, fille du palais, princesse fière et imprudente, elle l'a pris dans ses bras. Elle l'a regardé et son cœur a cédé. Elle savait. Elle avait deviné que c'était un bébé hébreu. Exode 2:6. Et pourtant, elle l'a gardé. Lui, un enfant d'esclave, est devenu un prince de notre maison. Il jouait dans la même cour que nos fils. Il apprenait aux pieds de nos scribes. Il mordait dans le pain des temples, buvait notre vin, portait nos vêtements de lin et de soie. Il priait, nos dieux. Ou du moins, il l'a fait un temps. Je le regardais. Il marchait droit, comme un noble. Parlait avec assurance. Du moins quand son bégaiement le laissait. Et je pensais, celui-là sera utile. Un intermédiaire entre nos peuples. Un médiateur, un hébreu élevé à l'égyptienne. Une main tendue. Entre nos deux mondes. Un hébreu, oui. Mais le sang de l'Égypte coulait dans son style, sa démarche, son autorité. Moïse. Et pourtant, c'est lui qui m'a trahi. Ce jour-là, il n'était pas en costume royal. Il s'était glissé dans les quartiers hébreux, là où le fouet parlait plus que les mots, où la poussière pesait plus que l'or. Personne ne l'a vu arriver. Mais il les a vus, lui, un Égyptien brutal qui frappait un esclave déjà à genoux. Moïse s'est avancé, lentement, silencieusement. Il a regardé à gauche, puis à droite. Il croyait être seul. Et soudain, le prince est devenu prédateur. Il l'a saisi, l'a terrassé. Le souffle de l'Égyptien a cessé, mort, étendu dans le sable. Moïse a enterré le corps dans le sable, comme on cache un secret dans les cendres, mais aucun crime ne reste caché longtemps. Pas sous le soleil brûlant d'Égypte. Un prince de ma maison, brisé pour un seul esclave. Il n'était pas qu'un meurtrier. C'était une honte vivante. Moi, Pharaon, j'avais nourri un serpent dans mon sein, l'ombre d'un peuple que nous avions juré d'écraser. Savait-il ce que cela signifiait? Il avait levé sa main contre un Égyptien, contre l'ordre, contre moi. Alors j'ai parlé. Un décret, qu'on le saisisse. Qu'il meure, je voulais sa tête. Moi-même je l'aurais jugé. Qu'il vienne nier son sang. Mais il avait déjà fui. Dans la nuit, ce prince assassin s'est échappé. Comme un chien battu. Il n'avait rien. Plus de maison, plus de statue. Je le croyais mort. Dévoré par l'aridité du désert. Je l'avais effacé de ma mémoire comme une mouche sur mon trône. Et lui, où est-il allé, ce Moïse que je croyais fort et fidèle? Pas vers quelque royaume, pas vers une grande cité, mais dans le désert, comme un homme qui cherche un sens au-delà des murs, au-delà des dieux d'Égypte. Là-bas, sous la morsure du soleil, entre les rochers brûlants, il n'avait ni trône, ni nom, ni couronne. Juste la poussière sous ses pieds et le poids de son crime sur ses épaules. Mais une chose, je ne pouvais pas imaginer. Que ce fugitif, ce traître sans toit deviendrait un jour. Le nom que tout l'Égypte craindrait. Qu'au fond du désert, dans l'oubli et la poussière, quelqu'un, ou quelque chose, l'attendait. Car on ne se défait pas si facilement d'un homme choisi par un Dieu invisible.
Ce jour-là, les serviteurs me dirent, « 2 hommes attendent à la porte. L'un s'appelle Aaron, l'autre Moïse. » J'ai tourné ma tête, les sourcils froncés. Avant de continuer, je vous invite à vous abonner à la chaîne pour ne manquer aucune histoire biblique racontée avec profondeur et émotion. Aimez cette vidéo. Chaque like aide ce message à toucher d'autres cœurs. Écrivez en commentaire ce que cette histoire vous a appris aujourd'hui. Moïse, celui que nous pensions mort dans le désert, il était revenu. Ils entrèrent sans crainte. 2 silhouettes à contre-jour dans la lumière du matin. Moïse, cheveux longs mêlés de poussière, sa peau marquée par le soleil d'années d'exil, le regard profond, hanté mais calme. Il tenait un bâton, mais sa voix tremblait. Ce n'était pas l'homme que j'avais vu fuir dans sa jeunesse. Le visage pâle de terreur après le meurtre d'un Égyptien. Non, c'était un autre homme. Vieilli, mais étrangement déterminé. Sa voix s'étrangla un instant. Puis Aaron prit le relais, grande, digne, le regard sûr. Sa voix, tel un ruisseau limpide, portait les mots avec autorité. Il parlait pour Moïse, pour ce bègue que le désert n'avait pas guéri. Et voilà donc ce que m'envoyait le Dieu des esclaves. Un vieil homme à la langue lourde, accompagné de son frère, comme s'il osait me parler par l'intermédiaire d'un interprète. Moi, le fils de Ra, celui dont le nom est inscrit dans les pierres du... Il est que les peuplades craignent. Il osait me défier. Au nom d'un buisson. Oui, il murmurait qu'un buisson l'avait appelé. Un buisson, en feu. Et que ce feu ne se consumait pas. Il était fou. Il avait trop parlé au vent du désert, ou bien trop écouté les brebis. Mais il était venu pour quoi exactement? Ah oui, faire fuir tous ceux qui bâtissaient mes pyramides. Libérer une main-d'œuvre entière. Parce qu'un Dieu invisible l'exigeait. Pas moyen de les libérer? Exode 5:2. Non seulement je refusais, mais je doublais leur peine. Ces Hébreux allaient devoir faire leurs briques sans la paille fournie. Qu'ils apprennent la discipline et le respect. Que ce Moïse comprenne qu'il ne peut parler de liberté dans mes murs. L'Égypte n'obéit pas aux voies du désert. Elle obéit au sceptre. Il avait certes réussi à faire avaler mes serpents par son bâton, mais que n'ai-je jamais vu? Mes magiciens étaient incapables d'en faire autant. Avant de tourner les talons, Aaron parla encore. Il annonça des signes, des prodiges, Exode 5:3. Et là, pour la première fois, j'eus l'impression qu'il ne jouait plus. Et puis, ils partirent, l'un traînant son bâton, l'autre levant les yeux vers le ciel. Ce jour-là, je ris. Moi, Pharaon, moi, descendant de Ré, incarnation vivante d'Horus. Mon trône, mes temples, mes scribes, tout l'univers me rendait adoration. Mais bientôt, les rires s'arrêtèrent, des plaies arrivèrent, et mon royaume commença à sentir la peur. Cette peur a commencé avec le Nil, l'orgueil de notre royaume, notre force, notre vie. Du jour au lendemain, ces eaux devinrent comme le sang, épaisses, sombres, suffocantes. Les poissons mourraient, les pêcheurs vomissaient, le peuple criait. Nos magiciens firent de même, oui. Mais que valait leur écho face à l'ampleur du fléau? Alors j'ai résisté. Je me suis durci. Puis elles arrivèrent. Des millions de grenouilles surgies du fleuve, envahissant tout. Les chambres des nobles, le pain des pauvres, les lits, les marmites, les temples. L'Égypte étouffait dans ce croassement incessant. Ce Dieu voulait ma soumission. Mais même là, je résistais. Des poux, des moustiques, puis des mouches. Des essaims noirs comme la nuit, piquants comme des lances. Elles couvraient hommes et bêtes, entraient dans les yeux, les narines, la bouche. Mon esprit hurlait, « Cède, cède !» Mais devant mon peuple, je n'étais pas un homme, j'étais un Dieu. Alors, je résistais. Mon peuple mourait, mais moi je restais debout, orgueilleux. Puis, une plaie invisible frappa nos troupeaux, les bœufs, les chevaux, les chèvres. Moururent un à un. Les étables, silencieuses. Le sol d'Égypte, parsemé de carcasses. Mais à chaque rapport, je demandais « Israël ?» Et on me répondait « Leur bétail vit toujours. » Et malgré cette différence, je résistais. Puis, le ciel se déchira, la grêle. Jamais les cieux n'avaient craché pareil chaos. Elle brisait les arbres, éventrait les maisons. Des flammes accompagnaient les blocs de glace. Un feu venu du ciel. Et sitôt après, les ténèbres, épaisses comme la suie, aucun flambeau ne les perçait. 3 jours,
3 nuits, sans un rayon de lumière. Étais-je vraiment fils de soleil? J'en tremblais, mais la peur n'a jamais suffi à briser un cœur endurci. Alors, je résistais. Mais tout ceci prit fin une nuit. C'était cette nuit-là, la nuit où l'Égypte tout entière s'est arrêtée de respirer. Pas un bruit dans les palais, pas même le ruissellement des fontaines. Les serviteurs étaient figés, le peuple hébété, et moi, je courais. Je courais à travers les colonnes, le cœur battant d'une peur que je ne comprenais pas, jusqu'à ce que j'ouvre les portes de ses appartements. Je le vis, il ne criait pas, il ne gémissait pas. Mon fils, mon unique héritier, le prince d'Égypte, était là, étendu, silencieux, léthargique. Je me suis approché, j'ai posé ma main sur son front, d'un froid que même les déserts n'ont jamais connu sous mes pas. Mon fils, toi qui devais régner après moi, toi qui étais la couronne de ma vieillesse. Pourquoi ai-je résisté si longtemps? Pourquoi ai-je fermé mon cœur alors que 9 plaies auraient dû m'ouvrir les yeux? Ce fut la seule nuit où je me suis senti homme. Simplement homme. Ni divine, ni invincible, ni souverain, juste un père impuissant. Qu'ils partent, ai-je hurlé. Qu'ils partent tous. Moïse, Aaron, les enfants, les troupeaux, tous. Qu'ils partent avant que ma colère ne tue ce qui reste encore vivant. J'ai goûté aux larmes du jugement. Pas le jugement des dieux de pierre, mais celui du Dieu vivant. Celui que Moïse prétendait servir. Et j'ai vu qu'il parlait, lui, et que la mort lui obéissait. Qu'il parte, qu'il m'ôte cette douleur, et qu'il l'emporte avec lui. Le deuil n'est pas une couleur ici. C'est une nuit sans lendemain, et au loin, dans l'ombre des murailles, une lumière s'allume, un peuple se met en marche. Au petit matin, alors que je m'étais me recueillir pour pleurer ses pertes, je l'entendis, le silence. Il avait rempli mes rues, là où chaque matin résonnaient les cris, les chaînes, les ordres. Plus rien, pas un seul pas, pas un souffle d'esclave. Ma ville me regardait, muette, terrifiée. Ce silence, c'était leur victoire. Et ma honte. Ô Dieu d'Égypte, comment ai-je laissé faire cela? Comment ai-je laissé un vieil homme bègue, élevé dans mes palais, partir avec toute ma main-d'œuvre, mes bâtisseurs, mes artisans? Que deviendraient mes pyramides, l'Égypte sans ses esclaves? Non, ce n'était pas une négociation. C'était une défaite, une farce, un berger, disant parler au nom d'un Dieu inconnu, celui qui a frappé mes terres de plaies, volé mes récoltes, humilié mes prêtres, et touché jusqu'à mon fils, mon héritier. Et moi, le fils du soleil, je les ai laissés partir? Assez! Qu'on m'apporte les commandants, qu'on rassemble les officiers des chars, qu'on prépare les chevaux, toutes les unités. Ce n'est pas un peuple libre. Ce sont mes esclaves en fuite, et je vais les réduire en poussière. Non, la peur n'est pas un conseil pour les rois. Ma clémence fut une erreur. La dernière, je voulais les voir pleurer, revenir enchaînés ou mourir. Je ne les poursuivais pas par vengeance, mais pour restaurer mon nom, mon autorité, ma divinité. Ces enfants d'Israël, ils n'ont pas compris. On ne se moque pas de Pharaon. Ce désert qu'ils pensaient traverser librement deviendra leur tombeau, et moi j'y inscrirai leur fin, lettre après lettre, dans le sable. Qu'ils mènent leur peuple, oui. Qu'ils chantent au désert leur soi-disant liberté, qu'ils élèvent la voix vers cette éternelle. Moi, je suis celui qu'ils craindront. Je suis Pharaon, le vivant, fils de Ré. Ma main n'est jamais vide, mais Dieu m'accompagne. Et ce Dieu des buissons, de quel feu parle-t-il quand le mien brûle déjà le sol sur lequel il fuit? Exode 14:8. Ce qu'ils ont pris, je le reprendrai. Ce qu'ils croient libre, je le briserai. Et s'ils pensent que cet Éternel peut les sauver de ma colère, alors qu'il vienne lui-même me faire face. Dès que nous sommes entrés dans le désert, on a remarqué, le vent s'est levé, pas un souffle ordinaire. Non, un vent venu d'un autre monde. Mais on s'est entêté. Les bourrasques tournaient comme des chevaux déchaînés, fendant l'air et le sable. Et là, devant moi, l'impossible s'était ouvert. Un chemin fendu. Une vallée creusée dans l'océan. À ma gauche, un mur d'eau, lourd, cristallin. Silencieux comme la guerre qui couve. À ma droite, le même abîme suspendu menaçant de s'abattre à tout instant. Et au milieu, ces fuyards, ces Hébreux, c'est moins que rien, marchaient sans armes, comme sur un secret.
Des vieillards ou bébés, tous passaient, leurs pieds frappant le fond marin devenu route. Je les voyais, et je les haïssais. Comment avaient-ils osé me défier? Comment ce Moïse, prince brisé, banni de mes palais, avait-il pu convoquer un pouvoir qui humiliait les dieux d'Égypte? Et maintenant, mes armées, j'étais Pharaon, fils des dieux et Dieu lui-même, et je n'allais pas les laisser partir. J'ai levé la main. Mes généraux n'ont pas douté. Les chars se sont lancés à ma voix. Le premier cheval a posé le sabot sur la mer sèche, et n'a pas sombré. Puis un deuxième, un troisième, des dizaines. Alors nous y sommes tous entrés. Crinières volantes, sabres à la ceinture, lions blessés, affamés. Le bruit des roues résonnait sur les coquillages brisés. Les boucliers claquaient dans le vent. Mais au fond de moi, quelque chose chuchotait. Ce chemin n'était pas pour toi. Puis, une ombre, un frisson. Le vent s'est renversé. Devant moi, Moïse s'est retourné. Un homme seul, tenant ce bâton que je croyais ridicule. Il l'a levé vers le ciel. Une première goutte est tombée du mur gauche. Puis un grondement. J'ai voulu crier, ordonner la retraite. Mais il était trop tard. L'océan s'est brisé sur nous. Les chevaux se cabraient. Les roues éclataient contre les rochers. Mes hommes hurlaient, tombés de leurs chars. L'eau m'a pris, l'eau m'a brisé. Mon armure s'est remplie. Mes bras se sont alourdis comme des pierres. Je n'étais pas un roi ni un dieu. J'étais un homme noyé dans l'orgueil. Dans les flots, j'ai vu ce que mes yeux refusèrent pendant des années. Le Dieu de Moïse, ce Dieu n'était pas comme les miens, c'était le seul vrai Dieu. Il n'avait ni statue, ni temple doré. Mais sa voix fendait les mers, et son bras terrassait les empires. J'ai compris. Aucun mur d'eau ne tient sans héros. Et lui, il faisait de Moïse un héros, un guide, un instrument. Nous avons poursuivi des esclaves. Mais c'est notre propre orgueil qu'ils enterraient. Et moi, Pharaon, je sombrais là où eux marchèrent vers la liberté. Au loin, le vent s'est calmé, et Moïse s'arrêta sur cette terre nouvelle. Devant lui, commençait une toute autre bataille. Et moi, que suis-je devenu? Moi, Pharaon, considéré comme un dieu vivant, celui qui ne plie devant personne, pas même devant ce soi-disant dieu des esclaves. Et pourtant, ce dieu m'a plié, brisé, comme on brise une branche trop rigide pour plier. Si cette histoire vous a touché, si elle a éveillé votre foi, fortifie votre cœur, ou rappelé que Dieu agit même dans le silence, abonnez-vous à la chaîne pour ne manquer aucune histoire biblique racontée avec profondeur et émotion. Aimez cette vidéo. Chaque like aide ce message à toucher d'autres cœurs. Écrivez en commentaire ce que cette histoire vous a appris aujourd'hui. La parole de Dieu est vivante. Et d'autres récits puissants arrivent très bientôt. Que l'Éternel vous bénisse et à très vite pour la suite.